Í tímanum í dag, þá ætlum við að fara yfir hvernig við færum og vinnum með gögn í örgjörunum. Þetta verður hérna áframhald frá því síðast, en áður við förum í það, þá ætlum við aðeins að hérna kynningu fyrir nýja labbinu sem komið út, Datalab. Við fáum rétt fá svona 20 daga til að hérna gera það, þess að tapa þrjár vikur, eða rétt yfir þrjár vikur. En... Ég ætla aðeins að kynna ykkur fyrir því labbi og mér langar líka að spyrja hvað eru margirina sem eru búin að kíkja á labbið. Það kom náttúrulega bara í nótt í runni. Þannig að hérna, það ekki margir búin að kíkja á það. En heimaverkefni 3, hvernig gengur við það? Það bara svona ólympíuleikarnir alveg að taka við bara. Ok. Ég ætla rétt að fara yfir hvernig Datalab lítur út. Þetta hérna PDF-skjali sem komið á netið. Það allir með sama Datalab, þannig að það ekki mismunandi spurningar á milli einstaklinga. En þetta kerfi sem að, hérna, við sækjum á skil og við skulum bara hérna fara yfir þetta hérna. Við erum með sem sagt núna möppu hérna sem heitir Datalab og datalabhandout.tar.gz. Og ef við afpökkum því, þá erum við komið með Datalab heimaverkefni hérna í heimasvæði okkar. En það eru fullt að skrám í þessu kerfi og þið þurfum ekkert að hafa hérna, áhyggjur af magnina skrám því að þetta bara kerfi til að hjálpa ykkur til að vinna með heimaverkefni. Þannig að það sem þið eru að fara að vinna mest í þessi hérna skrá. Þetta eru eina skráin sem þið vinnið í, restin bara kerfi til að hjálpa ykkur með Datalab. Endilega komu spurningar eða eitthvað spurningar. En við skulum hérna aðeins kíkja gegnum þetta. Í samkvæmt lýsingu að fara bara hérna yfir hvernig þið sækið það og ég var bara akkurat að gera þessa hérna sem sagt aðgerir, sækja verkefnið. En svo þurfum við komin inn í, niður í kafla 4. Að þá hérna, þá kemur ljós að þetta eru svona þrautir sem við erum að fara að leysa með binary. Ég ætli rosalega spennti fyrir þrautum. Og við skulum aðeins skoða hvernig þessar þrautir líta út. Nú þannig að við erum með skrá hérna sem er bits.c og það eina skráin sem við vinnum í. Restin bara kerfi til að vinna með sem sagt hérna þrautirnar okkar. Og það risastór komment hérna í byrjun verkefnisins og beðum að setja inn nafn og notandanafn inn í. Við erum ekkert að fylgjast mjög mikið með því hérna uppi en það fínt að henda því inn. En þetta komment hérna sem fyrir ofan, það útskýrir raunni allt sem megið og megið ekki gerir í verkefninu. Þannig að það ekki viss að geta alltaf kíkt á það, annars sem meiri hlutin af lýsingunu hérna í PDF-skjalinu. En ef við kíkjum aðeins yfir hvernig þessa þrautir líta út, og ég ætla bara að skrolla hérna niður fyrir sem sagt allt kommentið, þess að sjá, heilmikið komment, stærri en allt verkefnið. Og þegar við komum nógu langt niður, þá byrjar heimaverkefnið. Hérna. Og það sérst ein þraut fyrir hvert og eitt svona lítið fall. Og nú skulum aðeins skoða þessa þrautir. Ég ætla að leysa fyrstu þrautina með ykkur. Nokkuð vissum að einhverju hérna inni geta hérna, leist þetta líka. Sem sagt, það kemur þraut með kommenti sem útskýri hvað á að gera. Hérna. Þetta þraut sem heitir minus one og það tekið fram að einu virkjarnir sem við megum nota eru þessir hérna. Sem sagt, við megum bara nota upprúnmerkið, tilduna, caret eða pípu og svo frammi. Sem sagt, bara hérna logical not, bitwise not, and, xor, or og svo frammi. Þannig að búið að takmarka hvað þið megi nota. Þeir eru einu virkjarnir sem við megi nota. Það líka tekið fram að þið megi ekki nota meir en tvo virkja til að leysa þetta vandamál hérna. Þannig að ef þið farið yfir það, þá allt í lagi, en þið þurfum að reyna að koma ykkur niður fyrir tvo, sérst fá, hérna gerði einu með tveimur virkjum til að geta fengið fullt fyrir þetta dæmi. Það mjög einfalt dæmi. Svo erfiðleikastig hérna, og það einn, og það eru fjögur erfiðleikastig. Einn sem sagt langa einfaldastur, og fjórir erfiðastur. Og það svona reynt að raða þeim upp í þeirri röð, þannig að kemur svona, verða svona erfiðari með hérna, með tímanu eftir hvað við fyrir langt niður. Þannig ef við skoðum hérna, þá sjá að hér erum við fall sem heitir minus one og það skilar tveimur. Það að segja öll
sést púsluspilin okkar eða öll hérna allar þrautirnar okkar skila tveimur ef við erum ekki búin að leysa dæmið að reyna að leysa það. Það sem við erum að gera hérna að við erum að reyna að skila mínus einum en við megum ekki nota mínustölur. Og það nokkrar reglur sem koma hérna inn. Ein reglan við megum bara búti breytur af tegundinni int. Hérna. Leðum við að gera þetta svona. Við megum bara búti breytur af tegundinni int. Þannig við megum ekki gera short, við megum ekki gera unsigned, við megum ekki gera neitt annað nema int. Annað sem búið að gera, eða svona önnur regla sem búið að setja, við megum bara að setja tölur frá bilu 0 upp í 255. Sem því að við getum ekki gert stóra tölur. Ef við viljum stóra tölur þá þurfum að púsla þeim saman með litlu tölu. Og ef við kíkjum á þetta í hex, þá náttúrulega sjálfsögur þetta frá 0x0 upp í FF, nákvæmlega, hvað segir þetta? Nei, það þú segir ekki meira. gerist alltaf líka. En hérna, þá sjáum við, við erum sem sagt með þessa takmörkun. Við megum bara búti breytur að tegundinni int og við megum hérna bara nota tölu sem eru plústölar bilinu 0 upp í 255. Ok, annað sem kemur inn að við megum ekki nota if, við megum ekki nota for, við megum ekki nota while, við mögum ekki nota neina svona branching operator sem þýðir að eina sem við mögum gera að búti breytur og nota það sem við tekið fram í kommentinu sem að getur verið mjög takmarkað inn á milli. Þannig að ef við hérna leysum hennan hérna saman og við eigum að skila gildurinn skipinu nú það eru örgulega einhver með spurningar af hverju stendur void hérna. Nú það þannig C ef það engir parametrar þá á maður að setja void, það ekki C++. Það svona einn af þessum pínu litlu munum hérna á milli málana. En nú ætla ég að spyrja ykkur. Hvernig myndum að leysa þetta dæmi? Nú voru þannig að við eigum að skila mínus einum en við megum ekki nota mínustölur. Tilda 0, mér líst rosalega vel á það svar. Það hérna bara frábært svar. Hár rétt, afsaki. Tilda 0, af hverju tilda 0? Hvað gerir það? Takk eftir, þetta allt, við erum að vinna með 32 bita tölur í gegnum allt heimaverkefni, eða sérst, allt labbið. Þetta allt 32 bita tölur. Hvað gerir tilda 0? Komplementa 0, sem þýðir að það verður allt einni það ekki, og það ekki jæmt á mínus 0, eða mínus 1? Nákvæmlega. Þannig hann er búin að leysa fyrsta liðin. Þetta fyrsta þrautin. Það bara búið að leysa það hérna í tímanum. Og þetta það sem við erum að fara að gera. Við erum að fara að hérna búa til sem sagt búa til svörin út frá takmarkunum sem búið að setja okkur. Ef við fyrir mig næsta dæmi, þá kemur fram hérna að við erum að setja sem sagt hérna bita í hvern einasta þriðja bita í gegnum sagt, við höfum að setja ein bita fyrir hvernig einasta þriðja bita í gegnum alla 32 bitana. Sér það spurning? Hvað áttu við með þrið? Er það fyrsti, fjórði, sjöundi? Já, fyrsti, fjórði og sjöundi myndi ég halda. Við höfum enga stund að taka eftir hvort það því að ég ætla að sýna ykkur hvað við gerum núna til að tekka. Við skiljum þetta ekki. Þá getum við að fara út úr þessu. Keirt make til að búa til forritið. Og þá kemur að næsta hluta hérna, það sem sagt, hér yfirlit yfir öll dæmin, þau flokkast yfir í svona bita hérna aðgerðir, tús komplement útreikninga, og svo eru tvær floating point, eða tvö svona floating point dæmi alveg í botninum. Það þetta eitt sem breytist með floating point, og það að þar megið þið allt inn að nota signed og unsigned, og þið megið nota if og for og while og svo framvist, þannig að þið megið gera nánast allt í sem sagti floating point dæmonum. Þannig að það eina sem svona aðeins meira sem við gera. En skulum hérna fara neðar hérna og skoða tólin sem við höfum til að hjálpa okkur til að leysa þetta. Nú þannig að stígin í þessu dæmi eru sem sagt 26 stig fyrir correctness. Og correctness í þessu tilfelli sem sagti bara réttleikin á svarinu, hvort þið gerðu þetta rétt eða ekki.
Síðan eru 24 stig fyrir performance. Og þegar við segjum performance, þá erum við að meina bara í hvað fáum aðgerðum gerðu þetta. Þannig að þið getur fengið betri einhvern fyrir að gera þetta í færri aðgerðum því að þá eru að gera þetta hraðar, ekki satt. Og það sem við erum með, við erum með nokkuð tól til að hjálpa okkur með þetta. Og eitt tól hérna, sem sagt, .b-test. Og við skulum prófa að skrifa hérna bara .b-test. Og núna keirir þetta í gegnum öll vandamálin og segir okkur hvað að klikka. Og við sjáum að hérna segir, kemur fram að fyrsta dæmið, það hérna, klikkaði ekki og við hérna erum komið eitt stig að þessu. En þannig sjáum við semst að við erum búin að leysa fyrsta dæmið það kemur fram hérna að þetta sé semst að tilbúið. Í öllum hinum, þá kemur villa sem segir að hérna, það var skila tveimur sem átti ekki að gera og þetta það sem svarið sem að búist við. Það sem gerða margar prófanir og það kemur bara fram. Þetta prófunin sem að klikkaði. Sem þýðir við getum alltaf séð, já, pítu, það var að vera búast við þessu hérna, þessari tölu hérna í hex eða þessari hérna tölu í okkakerfi og það vandamálið. Þannig að við myndum umbreyta þessum hérna yfir í okkakerfi þá myndum við strax sjá að ef ég opna hérna bara gamla góða notepad og þetta var 0x, ekki? Jú, svona. Og hvernig myndum við umbreyta þessari tölu hérna? Það sem sagt 0100 ekki 1001 0010 0100 1001 0010 0100 1001 svona. Ég ætla rosalega spenntur fyrir hérna binary keppninni sem morgun. Hvað ætla margir að mæta á hana? Flott einhverir, ég vona að vera sem flestir. Allavega, þá sjáum við hér að þetta semst alltaf hérna með 3 bita fresti, þá var að 1 hérna inni. Og þetta ekki dvola flókið hann okkur. Við, eina vandamál hérna að við getum ekki búið til svona stóra tölu, þannig að við þurfum að gera þetta í nokkurum pörtum eða ekki. Við þurfum að púsla þessu saman í nokkurum pörtum. Og ég mæli með að skrifa þetta á blað og í notepad og okkar svolítið, prófa sig áfram, en að átta sig á samhenginu. Þetta hérna, ætti að vera nokkuð svona straightforward eftir heimaverkefni 2 að sjá tengingunum við sé út frá sem sagt binary. Séðum spurningu? Já, svona alveg óháð þessu, virka sé inn í þetta sé, eða það bara sé Já, sé inn bara í C++. Hvað gerir maður í staðinn í sé? Sé með hérna fullt af óöruggum og lélegum aðferðum til að lesa og eitt af því sem getur skoða heitir hérna scanf. Sem mjög svipa á printf nema hérna lesin í breytur. Ég mæli með að kíkja á scanf í sé til að lesa í breytur. Það munu, hérna, ef þið fara einhvern tímann að tölvuöryggi, þá munu sjá að þetta alveg hrikalega léleg leið til að lesa inn. En fólk vissi bara ekki betur á þessu tíma þegar þið byggja það til. Ok, hérna, ykkur spurningar hérna? Sjáu þetta fyrir ykkur. Hér vera keyra dæmin. Og sýn okkur nákvæmlega hvað að gerast. Sér það spurning? Hvað sérðu? Við getum ekki séð hvort við getum stytt svarið, það bara meira svona innsæi, ekki satt. En, ég ætla að sýna þetta hinn í lokin, en nú það þannig að það keppni og skulum sjá hvort hún opnist, hún hérna á það til að vera leiðilega smá tíma. Hér í keppni og hér sjáum við hverju eru byrjaðir í keppninni. Takk eftir, þetta svona einhver sem byrjuðu greinlega í nótta við morguninn og eru og það einhver sem kalla sig SU 248 hann vera að búa með verkefni. Að vinna keppnin allt í þeim. En hérna hér getum við séð hvernig fólk gengur sem að taka þátt í keppninni. Þið þurfið ekki að taka þátt í keppninni. Og þá er þannig að hér kemur fram að þessi er búin að leysa dæmið hérna, fyrsta dæmið í einni aðgerð, hér eitthvað sem leysaði tveimur og hér hérna, sem sagt, einhver búin að leysa dæmið 2 í 4 aðgerðum og svo framvegis, ég sé það spurning. Já, tilda 0 eina aðgerð.
að það bara einn operator, einn tilda. Og þá sjáum við hérna að hér sérlína sem heitir The Prof. Og það ég, með ekkert endilega bestu hérna lausninni, viljandi gert. Og ef þið sláið mig út, þar að sé að hérna fáið meira en 0 í skor, þá eru komið 11. Og svo reiknast einhvernin hérna út frá þessu. Þannig að við erum að segja að ef þið náið þessum hérna aðgerðafjölda, 15 í 12 og 12 í 10 og svo framvegis, þá eru komið 11. Hérna, afsakið 10. Og allt sem fyrir yfir, þá eru komið 11. Ok. Og það á alveg vera hægt að slá mig út. Ég segir önnur spurning. Eru margir að slá mig út? Það viljandi gert að hafa þetta hérna, ekki að besta. Þannig að allir sem klára eiga geta hérna slegið út. Þetta hérna skil.ru.is 2.8080. Hérna sjáum við sem sagt þegar að þið sjáuð einhver annar að hérna að gera þetta sem sagt í færri aðgerðum en þið að þá hafa það náttúrulega ágæti sönnun fyrir það sé hægt að gera þetta betur. Nei ekki. Þannig að hérna, það sem við þurfum aðeins að pæli hérna að ég ætla að byggja ykkur að svindla ekki. Það eru hérna testerinn á það til að sem sagt ekki að grípast litla hluti og þá ég að tala sem sagt, það eru reglur sem segja nákvæmlega til hvað má og hvað ekki. Og eitt sem að hérna, mér minnir hann geri ekki akkurat að hann sé ekkert að fylgjast með því þótti sé að breyta einhverju svona, þið megið það ekki. Þannig að það eru sumir sem hafa nýtt sér það hérna, að breyta grindinni en þið megið ekki gera það, svo að sjá tæru. Og það er bara frekar leiðilegt einhverju svindla hérna og allt einu með núll aðgerðir eitthvað álíka, það er fáránlegt. En það við tökum ekki einhvern út frá þessu hér og það er til að byggja ykkur að hérna, frekar að hérna, hafa keppnina þannig að hún sé skemmtileg, ekki satt. Ok, þá skulum við kíkja hérna á næsta dæmi. Þetta bit nor og takk eftir að það sem breytist núna að við erum með tvo parametra, við erum með int x og int y, sem þýðir að við fáum fullt af tölum að það inn. Við veitum ekki hvaða tölur þetta eru, það það sem b-test gerir. Það að prófa fullt af möguleikum og segja, heyrðu, þetta klikkaði. Ég með pröfu sem að hérna, segir að þetta hérna hefði þetta verið með aðra tölu. Þannig að hérna, það sem við erum að gera hérna að við erum að útfæra tilda á svigan hérna x or upsilon en við höfum bara nota tilduna og and. Allt eru bara tvær aðgerðir sem við höfum nota. Þetta nú einhver tannhjól að fara að snúast og hérna einhver jafnvel að stinga upp á mögulegri lausn án þess að við séum að fara að lesa þetta fyrir ykkur. Við höfum séð eitt svona áður í öðru fyrirlestri. Það var pínu hint. Einhverjum sem þetta er í hug hvað við gætum nýtt okkur. Í morgan, nákvæmlega, að gera pæli því, ég ætla ekki að leysa þetta, en þetta fínt hinn, þú fá þig til að kasta fyrir mig affram. Þannig hérna sjáum við sem sagt, við erum komið hérna vandamál sem við gætum mögulega nota því morgan til að reyna umbreyta. En það hefur búið að takmarka okkur niður í svo rosalega lítið að aðgerum ekki satt. Og það sem maður þarf ofta að pæla í þegar maður að prófa sig áfram, eru svona hliðatilfelli, eins og hvað ef þetta mínustala, hvað ef þetta null, hvað ef að hérna verður overflow, eða hérna eins og gerist inn á milli, það að það verður kannski jafnvel sign extension. Við erum kannski að shifta, takk eftir þetta eru allt int, signed integrar, og þegar við erum að shifta þá getum við lent í hverju, að sænbitin taki með sér fullt af einum og það á til að hérna rugla í fólki. Það annað sem að hérna kemur mörgum á óvart og það að þið shiftið 32 það hljóma það eins og við sem að shifta út öllum 32 bitunum það ekki. En nú það þannig að bak við tjöldin í tölvun okkar, þessum örgjöra sem við erum með sem x86 örgjörin og hérna náttúrulega x86-64 í þessi tilfelli að þá það þannig að hann bara með einhverja 5 bita til að segja til hérna hvað maður shiftu mikið. Því þýðir að hann ræður bara við shifta frá 0 upp í 31.
Þannig að ef við setjum 32, þá mun að koma okkur á óvart hvað gerist. Þetta svona takmörkun á vélbúnaðin og það eitt af því sem svo rosalega mikilvægt um áttum okkur á. Mismunandi örgjörar virka bara öðruvísi. Ef þið farið á armörgjöra, þá hægt að skipta 32 svar. Þannig að það að sjá að allt eru svona litli hlutir að fara að hafa áhrif á það hvað þið geti gert. Og þetta svona pínu hausverku sem þarf að svona inn á milli að fara svolítið framhjá. Þegar það getur verið rosalega hent að skipta út öllu bitunum. Ok. Þetta eru 12 dæmi og þeir að fá álíka mikið tíma á þau í fyrra nema þá eru 17 dæmi. Og hérna erfiðlega stigið aðeins lægra núna heldur en í fyrra. En ég ætla að byggja ykkur samt að hafa í huga að það nóg að gera. Þetta er ekki eitthvað sem ég leysi bara svona 1, 2 og 3. Þið þurfið að sitja svolítið yfir þessu og ég mæli með að nýta vel þessa þrjár vikur. Þótt að sé ekki nema bara að horfa á þetta til að byrja með að láta þetta aðeins gerjast. Því að hérna, þið eru ekki að fara að taka þetta á einum eða tveimur dögum. Allavega mjög fáir að gera það greinlega. Ekki? Ok. Næsta þraut hérna heiti Get Byte og þá það þannig að við þáum 32 bita inn í X og við að taka eitt byte út sem staðsetning N sem að þýðir að N annarkvort 0 upp í 3 og þá að skila þessu eina byte sem að hérna þar. Er ekki einhver svona hjólpir að snúast hérna í einhverju heimaverkefni sem ég gaf ykkur hérna á sínum tíma? Hvernig klipti maður út eitt bæt sem var víst einn askistafur? Aðeins meiri pælingar hana, en ég held að sé fínn undirbúningu fyrir þetta dæmi. Að hafa gert hérna heimaverkunum 2 að finna hérna eitt staf. Ok, síðan eru með hérna næsta erfiðleika stig. Og hér eru með þraut sem virka þannig. Að við að skila neðsta bætinu, það að segja least significant bitanum. Þannig að við hérna fáum til dæmis 96 og við skulum kíkja á þetta hérna í 96, hvað það binary? Engin sem alltaf bara kom með þetta 1, 2, 3. 0, 1, 0, 0, ekki. 0, 0, 0. Hvað það? Keppnin á morgun? Þá sjáum við hérna að í þessu tilfelli þá er þetta biti sem er neðstur, ekki satt. Þetta er neðsti biti sem við erum með. Og það þýðir að ef við myndum taka hérna út að þá er það þetta sem við viljum skila. Við viljum skila hérna þessara tölu sem er sem sagt neðsti bitin sem við settir á. Og þetta hérna í hex sem sagt 2 og 0 eða 0x20, ekki satt. Þið eru með sem sagt hérna neðsta bitan hérna sem 1,0. Sem þýðir að ef við setjum 96 inn fyrir x, þá átt að skila 0x20. Og við sjáum að núna þetta byrja að vera pínu flóknara því að við megum ekki nota if, megum ekki nota for, megum bara nota breytur og þessa hérna bita aðgerðir hérna fyrir neðan. Það eru mjög gott að reyna svona pæli þessu stundum út frá svona hálgeru búlían algebru. Það eru svona að reyna að finna út ef þetta skilyrði til staðar þá þetta hérna gerast. Og svo framvegis. Þannig að þetta pínu snúa til að byrja með. En svo þegar maður búin að vinna svolítið með þetta blaði, þá byrjar maður að átta að sjá því hvar hérna, hvar svona trikkin eru ekki satt. Einhverjum spurningar? Ekki spennandi? Ok. Næsta þraut, þá að sem sagt hérna að skila 1 ef þetta er plústala eða mínus 1 ef þetta er mínustala. Sem sagt, við erum bara að athuga hvernig sæn hérna bitin, eða ekki. Við erum bara að tekka á því, sæn bitin 1 eða 0? Og við erum að skila 1 eða mínus 1 eftir hvort þetta er 0. Ekki að sjá þetta aðeins fyrir ykkur, svona byrja að pæla bitur á við ef ég hérna skipta þessum bitum og ef ég hérna nota hérna jafnvel XOR eða OR eða eitthvað þetta inn á milli, þá geti ég fengið mínu fram. Þetta smá pælingar. Ok. Hérna
sem sagt eiga skila einum ef að einhver af hérna sléttum bitunum eru sem sagt einn og þegar við segjum sléttum bitum þá var að tala sem sagt hérna biti 2 biti 4 og svo framvegis ef við erum reyndar ekki að byrja á 0. Þannig að við tökum til dæmis A, við munum að A hérna 10 10 10. Já, þetta byrjar frá 0 fyrirgefðu. 10 10 10, þá sjáum við að það hérna biti sem einn í hérna oddatölufjöldanum sem sagt í staði hérna staðsetningu 1 og 3 ef við byrjum frá 0. En ef við gerum e þá bit einhver biti í hérna sléttafjöldanum sem sagt 0 0 2 asi 0 hérna heldur við sé betra skrifa þetta bara hérna inn á notepadið eða ekki. Gerum við svona. 0x a jafnt og 10 10 eða ekki. 10 10 10. Og svo gerum við 0x e og þá það jafnt og 1 1 1 0 nákvæmlega. Hver er þetta? Kastu upp fyrir mig. Hljómaði mjög illa. Ok, þá sjáum við hérna að þetta hérna á að gefa okkur 0, þetta dæmi og ástæðan svo að hérna biti 0, hann 0, biti 1 og þá komin 8 að tala, það 1 þar, biti 2, það 0 þar og svo framvegis. Hér allt henni komin 1 í bita 2 það sléttala og þá átt að skila einum, annars átt að skila 0. Þannig að við skoðum hérna fyrir ofan. 0x a á að skila 0 af því að það engin sem sagt, sléttur biti með 1 í sér og hér á hann að skila einum af því að það einhver biti með sléttur í tölu ekki. Eða einhver sléttur biti með hérna, einum í sér. Ekki að sjá þetta svona aðeins fyrir ykkur. Ef einhver af þessu bitum með 1 þá skila einum. Ef einhver ef allir þessir bitar eru 0 þá hérna á skila 0. Rosa hljóðu þetta. Ha. Já, hvar séu númerin á hverju vandamáli fyrir sig? Í raunni sko það hérna númeri sjálf eru sem sagt hérna við keyrum B-test. Afsakið. Að sýna hérna frekar út frá hérna, förum aftur í skjalið. Ef við förum mjög neðarlega, þá til tól hérna sem að svona það sem notið mest og það heitir driver, PL. Og við keyrum það, þá sýnar hann okkur svona töflu sem að sýni nákvæmlega númer hvað hérna stakið eða sem dæmið reyndar ekki með tölum, en sýnir okkur stigafjöldan og hvernig okkur að ganga. Og ef við viljum taka þátt í keppninni, þá gerum við mínus u, og þið getur sett gæsalappið við viljið, við hala bíð, bíl, en svo setið þið notandanafnið, eða sem sagt, nikkið sem þið viljum nota í keppninni. Það engin sem fara að vita hverju eru, nema við. Þannig að hérna, ef við viljum taka þátt í keppninni, þá getur við skrifa hérna eitthvað nafnið ekki. Ja. Svona og svo framvegis. Þannig að þið hafið alveg fullt vald á því hvaða nafnið notið í keppninni, reyna að halda ykkur samt við alltaf sama nafnið. Og þá munið enda hérna inn á þessari hérna töflu. Það ekki? Þetta svaka spenntið að fara að keppa í þessari keppni. Fyrir utan það að hérna, mér sýnir 7, 2, 4, 8 vera að vera búnir með hana. Þetta þurfi bara berjast annað eða þriðasæti í þessi tilfelli. Gerðist hérna líka reyndar í fyrra. Það var einn nemandi sem að rúllaði upp keppninni hérna bara á einu sólarhring. Og allir hinni voru rosalega leiðir. Þú voru búin að æfa sig og undirbúið sem fyrir hana. Já, við skulum aðeins skoða betur sem sagt, hérna, B-test skipunna. Nú er ég að sýna ykkur á að B-test skipunna sem að er, sem sagt, sýna okkur hvernig, hvað er að klikka í testunum okkar. Og við getum gert eitthvað sem er hérna, mínus F. Reyndar kannski fínt að gera mínus mínus held til að byrja með. Og sjáu við alla möguleikana. En þessi mínus F gerir að það lefur okkur að velja eins og hérna hvað var andnor og þá getur valið sem sagt þetta eina dæmi og
var neina bitnor já bitnor og þá sýnur einhver þetta eina dæmi og hvað að klikka í þessu eina dæmi fín leið til að svona átta sig á því bitnor ég hef ekki áhuga að sjá allt saman ég að einbeita mér að þessu eina dæmi og ég vil vita hvað að klikka og þá segir hann náttúrulega að skila í tveimur ef það átta að vera þessi tala hérna annað sem að hérna við getum gert að við getum notað hérna sem sagt þessa mínus 1 og mínus 2 og þetta sem sagt leið til að gefa fyrsta parameter í þessu tilfelli þá þetta hérna fyrri talan hérna sem kemur inn í bitnor og við getum sagt til dæmis að fyrri talan á að vera 1 og seinni talan á að vera 10 og þá sjáum við að hérna að tölurnar koma hérna inn í sem sagt pröfun okkar og það segir hvað, hef, hérna, hvað var að búast við þannig að við getum prófað okkar eigin tölur líka ef við erum að reyna átt okkur á því bara er þetta rétt hugsa hjá okkur þannig að við erum kannski búin að gera þetta á blaði við notum einhverja vissa tölur og svo prófum við hérna með að setja þetta hérna inn ég mæli með þegar þeir að skrifa þetta blað að við erum ekki að nota alla 32 bitana þetta einhver hellingsploss Notið frekar bara einhverjum fáa bita, fjóra bita og segir bara það stærsta sem þið getur notað. Því að allar reglurnar eiginlega virka, þóttu takmörkum bitan okkar. Þá segir við bara hérna að ég þarf að vera með minni tölur og svo framvegis, en allar reglurnar eru þessu sömu. Hengi? Tekur miklu styttir í tíma heldur en að skrifa þetta allt saman hérna í 32 bitum upp á, ja, á blað. Ok. Þá erum við að sýna ykkur hvernig þetta B-test virkar og það náttúrulega lýsingar allar henni inn í. En við erum eitt tólu viðbót sem keyrt, öll þessi tólur keyrð af driver.bl, bara svo að segja tæru. En það sem við getum keyrt líka forrið sem heitir DLC. Ég ætla að fá að hreinsa skjáin. DLC, við keyrum hann á sem sagt, hérna, bits.se. Og þið munu sjá að hann gefur alltaf frá sér villu skilaboð. Þetta af því að hérna, þá eftir að laga DLC, þannig að hérna, sé ekki að taka eftir þessu sem villu. Þannig að þið þurfi ekki að hafa áhyggjur þessari villu hérna, hún skiptir engu máli. Hún the warning sem að því miður bara til staðar, það pirrandi, en það gerir ekkert, sko, það allt í lagi, svo sé að tæru. En hérna, það sem að þetta gerir að segja okkur hvort að við erum að brjóta reglurnar. Hvort við erum að gera okkar sem að við megum ekki gera. Og ég ætla að sýna ykkur dæmi hérna. Ef ég opna allir við spits.se og förum hérna í bitnor og prófum að gera eitthvað eins og að skilgreina tölu sem alltof stór. Og ég ætla að gera líka hérna sem sagt int, eða, segjum hérna unsigned int a, x, sem sagt x, afsakið, við skulum hafa þetta eitthvað annað heldur upp parametrin er jafnt á 10 Nú erum búin að brjóta tvær reglur eða ekki Ég búin að hérna búa til breytu sem ekki int og ég búin að búa til of stóra tölu Allir saman að þessu Og ef ég hérna get búið til forritið þá hérna munan reyndar kvart yfir þessu hérna að ég ekki að nota þessa breytu og takk eftir að þetta bara GCC Þetta ekki hérna reglurnar GCC hérna ekkert að pæli reglunum sem við setjum. En ef við sögum DLC, að þá byrja að segja, heyrðu, hérna, þú mátt ekki nota unsigned, og þetta of stór tala, hún ekki að bilinu 0 upp í FF. Þannig að við sjáum að þetta DLC tóli sem við erum að nota til að passa upp á reglunar, og það miklu harðara heldur en GCC. Ok. Og Það hérna annað sem við getum sem sagt gert, það þetta DLC líka með eitthvað sem heitir E, þá hérna kemur þetta svona í, kemur nákvæmlega fram hvaða þrautið sem að hefur að klikka á, það sem sagt bitnor hérna með þessum sem sagt sem að brjóta reglunar, annars virðast hinni verið í lagi. En þið munu líka sjá að hann aðeins harðari heldur en það því að hérna ef við kíkjum á sem sagt föllun okkar, þá megum við ekki nota hérna megum ekki skilgreina breytur á eftir hérna útreikningum með einhver álga. Alla breyturnar eitthvað verða að vera í toppnum. Alveg í byrjun. Og það sést okkur ástæða fyrir þessu og það að hérna þegar við lesum yfir þetta í lokin í yfirferðinni að þá verður þetta stundum alveg óskiljanlegt það sem ég gerið.
Og þess svo mikilvægt að þið sem sagt hérna kommentið vel kóðan ykkar, það skilir því, þið eiga kommenta kóðan ykkar, útskýra hvað í óskopunum þeir að gera það og þeir reyna að gera það þannig að þetta sé læsilegt og fínt. Þið að sýna okkur að þið skiljið hvað að gera. Það ekki nóg að séu bara eitthvað aðgerðana, þið að útskýra þið skiljið hvað að gera þannig að við skiljum það líka. Og þetta skiptir okkur svo miklu máli að það eru fimm stig sem eru bara fyrir svona stæl, hvernig útlitið á þessu er. Takk eftir að þetta hérna að þið getur fengið 11 í þessu verkefni, þá er þetta 10% af heildarengurinn á þessu verkefni. Það bara útlitið á því. Og þá kemur spurningin, hvað góð komment? Nei, ekki. Og þið munum heyra hérna, fólk segja allskins hluti hérna í hinum þessum áfengum og reyna að halda fram að ein tegunda kommenti sé betri en annað okkur svoleiðis. Þetta persónabundið og allt sem fólk segir þetta bull. Þetta bara hérna, þegar þið skrifum komment, þá náttúrulega mikilvægast að það sé sem sagt skýrt, þannig að aðrir skilja þetta. En aðal máli þar þetta skýrt fyrir fólki sem að lesa þetta. Það þýðir ekki að við sem að fylgja einhverju föstum reglum. Það fer rosalega mikið eftir hvað við erum að skrifa og hverjir eru að fara að lesa þetta ekki. Þannig þetta mjög persónabundið. Það þetta fína þumalputtareglur svo frammeðins en það segir ekki hvort sé gott komment. Lélegustu kommentin eru reynda þau sem að hérna útskýra vitlust það sem að gerast eða ekki. Og það alltaf þetta vandamál með sko að kommenta of mikið eða kommenta of lítið. Og það engin sem getur sagt ykkur hvort rétt, bara svo sé alveg tæru. Þannig að ef þið að skila okkur alltof mikið til ritgerð, þá verður það mjög erfitt fyrir okkur að hérna lesa það alveg í gegn hérna til að átta okkur á það hvort sé allt rétt. Nefnir þetta sé eitthvað voðalega mikið eitthvað svona aski myndum eða ekki, svona einhverja myndir og öllu saman, myndran framsetning í stöfum. En aðalmáli bara að þið útskýri þetta nægjanlega þannig að við skiljum þetta, þið þurfum ekki að kommenta þetta of mikið og ekki of lítið. Það undir ykkur komið að reyna átta okkur á hvað ykkur finnst vera eðlilegt þannig að þetta sé skýrt. Við getum ekki sagt okkur, við getum ekki hreinlega bara sagt þetta ömulega kommentað, ekki nema það sé alveg augljóst að þetta sé lélega kommentað, eða ekki. Þannig að þetta eru einföldustu 10% sem geta fengið, eða ekki. Svo lengi sem þeir að vanda ykkur við þetta og passa að þessi að útskýra þetta rétt, eða ekki. Annað sem skiptir máli að hérna, ef við förum bara í bit nór aftur, passið að indenta kóðan ykkar ekki einhvern veginn svona út allt. Og þetta á viðum bara hérna alveg sama hvað er að forrita. Reynið að passa að hafa þetta allt saman sem sagt hérna rétt indenta. Þannig að það sé alltaf hérna alltaf byrja á sama stað og það sé einfalt að lesa kóðan eða ekki. Því að staðreyndin svo að meiri hlutin af þeim vandamálu sem að þið lendið í þegar það er að forrita það að leysa þau bara með að indenta kóðan rétt. Því að þá oft hérna það var augljóst hvað að gerast. Mér fyndið mann að hjálpa fólki, það var fyrsta sem að gera það indent allt rétt og þá alltaf sér nefnendan oft bara vandamálið. Einfaldlega því að það var svo óljóst að þetta var ekki indent rétt. Þannig að endilega verið með hérna, með myndið eitthvað svona fínt svona OCD eða ekki, svona obsessive compulsive disorder, bara svona eiga erfitt með að hérna, horfa eitt staf hérna til eða frá. Mjög góður eiginlega hérna, alltaf hann í þessu. En ef við förum bara hérna rétt, rætt yfir, þetta var get byte, fá sem sagt hérna næsta byte, við vorum búin að fara við það, við vorum búin að fara við signed. Hérna sem sagt hérna even bits, þá vorum að tala um það líka rétt á. Svo kemur hérna sem sagt satt múl, sem rauninni bara hérna margföldum með tveimur. Við fáum okkur að tölu inn því að margfaldana með tveimur, en þið megi ekki nota margföldin. Ekki? Þannig að þið þurfum aðeins að bæla í því. En það gert ein krafa sem gerir þetta pínu erfiðara. Þetta sjá þetta rating 3. Og það ef að hérna margföldunin overflowar að þá hún að stoppa á T-max. Og ef því hérna, ef hún fyrir niður fyrir mínus, þá hérna í staðinn fyrir að overflowa, þá hún að stoppa á T-min. Þannig að hann allt í hennu búið að setja svona kröfur þar sem þið verir einhvern veginn að stoppa þetta ef þetta fyrir ólangt. Það pínu pæling, ekki? Já,
bara svara sig menn þið getið búið til eins mikið af breytum og viljið hérna vilji búa til eitthvað upsilon eða hérna eitthvað svo leist þið meðan búið til eins marga breytur vilji og það ekki aðgerð að búa til breytur engin aðgerð kostar ekki neitt spurningin má nota stærðarmerki það í listanum nei það má ekki Já, en það annar operator. Nákvæmlega. Þannig að hérna, það má ekki gera hérna svona. Það má ekki nota tvö samasermerki heldur. Og það má ekki nota if. Það má ekki nota else, það má ekki nota for, það má ekki nota while. Þetta bara breytur og aðgerðir. Þið þýðir, maður þarf að pæla svolítið í þessu. Skemmtilega þrýttir, enda þrýttir. Hérna erum við með sem sagt módulus bara með þessum hérna aðgerðum þannig að við erum að taka módulus og skila hérna sem sagt módulusnum þannig við erum allt í að koma með svona bita módulus dæmi nema það sem sagt tveiri veldinu n og við erum til að hérna við erum búin að fara nokkur sinnum yfir módulusið ekki þannig einhver hint þar hérna eigum að sýna hérna minna en við finnst að gera hérna x sem minni nusulon og þá skila einum ef að hérna þetta rétt að x sem minni nusulon annars á að skila 0 þannig við erum að bara hreinlega útfæra minna en án þess að með að nota minna en ekki þegar fáum við að nota heilan hellinga operatorum og svo lokum þá eru komin í hérna floating point dæmin, það sem við megum loksins nota integera, unsigned integera, for, við mögum nota if, while, við mögum nota hérna sem sagt logical or og logical and og svo framvegis, þannig að hérna megið allt inn og nota nánast allt, eða ekki. Við erum þetta ekki búið föll eða eitthvað svoleið sem við megum nota allar þessar hérna aðgerir inn í og fyrst mjög einfaldur, við mögum bara skila mínus tölu. Þannig að ef kemur mínustala inn, þá kemur plústala út. Ef að hérna það kemur plústala inn, þá er þetta að vera mínustala sem kemur út. Þannig við sjáum að þetta hérna unsigned og takk eftir að unsigned án int, þýðir unsigned int. Þannig að hér verið að segja að við fáum unsigned tölu og við má skilinni sem hérna unsigned tölu sem samt sem áður bita hérna framsetningin á floating point tölu. Og hún á að vera mínustala. Þetta semst að útfara mínus f. Þannig að við erum að skila sem sagt unsigned tölu sem bitan eins og 32 bita hérna floating point tala en hún á að vera mínus f sagt, mínus af floating point tölunni hann ekkert rosalega flókið hann okkur allir stjarfir nei síðan hérna síðasta dæmið sem erfiðasta floating point dæmið en þarf ekki endilega að vera voðalega flókið ég sé fólk alveg ná að gera þennan frekar einfaldlega En þetta sem þetta útfara tvisvar sinnum f. Við fáum sem sagt unsigned tölu hérna, sem f, og því að skila tvisvar sinnum f. Talan sem við fáum á að vera margföldum við tveimur. En floating point tala. Ekki spennandi? Að gera þess að segja. Byrja snemma. Og nýti ykkur vel dæmatímana líka. Það nýtast mjög vel. Eru ykkur spurningar út í þetta? Þú eru búin að sýna ykkur alla þrautirnar, útskýraðir. Ég er búin að sýna ykkur tólin sem að, hérna, við getum notað til að bæði aðtugakortir að brjóta reglunar. Ég er búin að sýna ykkur tólin sem ég notið til að henda inn lausnin inn í keppnina og náttúrulega sem að bara keyra allt fyrir ykkur eða vilji bara sjá stöðuna hjá okkur. Flesti nota þetta mjög mikið, sjáum að við erum þegar komið 3 af hérna 50 stigum og svo náttúrulega stæl stig sem eru 5 stig og þið eru hérna líka með make handin hérna til að skila inn verkefninu og það líka make check eða vilji vita hvenær þið skiluðu síðast þannig að þetta eru svona hluti sem þið hafi séð áður einhverjar spurningar Við erum að hérna, taka pínu pásu og fara síðan bara beint til fyrirlesturinn. Já, spurning?
Já, hérna, ég skal laga það, það bara villa. Það á vera miðnætti. Nei, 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 þetta bara óvart. Takk fyrir það. Hérna, þá skurum við taka smá pásu. Jæja. En þá skulum við fara núna í áframhald á kafla 3 og ætla rétta hérna dimma. Við erum sérst að fara núna í áframhald frá því í síðasta tíma í hvernig örgjörum vinnur. Og nú eru aðal að pæla í sem sagt svona innvolsinu. Hvernig örgjörun að vinna þegar kemur okkur sem forriturum? Ekki endilega hvernig virkar náttúrulega í rökrásum bak við tjöldin. En við vorum að kíkja þessa hérna mynd síðast og einhver sem getur sagt mér hvað þetta Engin. Tungumál sem tónaskilur, það ágætis tillaga, en þetta eru svo kölluð registerin og stendur mér segðin uppi. Register eru sem sagt pínu lítil minni í örgjörunum og ég var líka í, hérna, við hendur örgjörans í hérna, síðasta tíma. Þannig getum ímynda okkur að þetta eru hérna, sem sagt, aðeins fleiri heldur við erum með. Og hvert og eitt af þessum hérna hólfum í 32 bita örgjörunum getur haldið 32 bitum. Það að segja, EAX svona hendi sem heldur á 32 bita tölu og til þess að geta unni með hana, þá verðið að hafa hana í einum þessu registrum. Þau verða að halda á því sem þau eru að vinna með, annars ekki hægt að gera neitt. Við eru líka með sem sagt svona leið til að vísa í smærri einingar. Ímyndu ykkur til þess að ef ég er að vísa í EAX, þá er að vísa í allan lóan, alla 32 bitana. Ef við vísa í AX, þá eru bara að tala þessa hérna, 16 bita hægra meðan, sem lægri 16 bitana af EAX. Ef við tala AH og AL, sem sem sagt hérna, AHI og ALO, þá eru að tala 8 bitana hérna í efri hlutanum af 16 bitunum í AX, eða lægri 8 bitana í AX. Takk eftir að það engin leið til að vísa í, sem sagt, efri bitana hérna, ekki sagt, bara lægri bitana. Og það heldur ekki að vísa hérna í þessum í lægri 8 bitana. Þannig að þetta hérna eru sem sagt þessi 16 bita register og ástæðan fyrir nöfnunum á þeim að hérna gamli 8086 örgjörin var 16 bita og þá var bara til AX hlutin. 32 bita örgjörin bætti síðan við EU-nu fyrir extended eða rétt og þá var þetta allt í hennu komin upp í 32 bita. Þannig að við erum með sem sagt svona nafngiftir sem eru frá því eins og þetta var í gamla daga. Og því miður þá eru sumar af þessum hérna takmörkunum, það var út af að því að var reyna að gera þetta ódýrt í gamla dag og skiptir ekki máli í dag. En sögulega þá voru þetta með þessum nöfnum minna, A stóð fyrir accumulator, C fyrir counter og svo D data og svo B fyrir base. Og þessi nöfn eru raunin svona söguleg. Þau skipta ekki eins miklu máli í dag en sumar eldri skipanir byggja svolítið á því að það verður að vera eitthvað hérna í sem sagt EX, það verður að vera hérna í ECX og svo framvegis. En við munum sjá það betur hérna þegar að því kemur. Þessir hérna eru svo kallaðir general purpose registerin af því að við getum notað í útreikningum og svona í helstu hlutum að meðan þessir hérna eru svona special purpose. Það má að segja þetta hérna, er svona fætunir okkar ekki. Þeir eru bara notaðir fyrir að ganga, þeir eru ekki notaðir til að halda á hlutum og vinna með það. Þannig við erum með sem sagt svona sérregister sem eru hönnuð fyrir hérna sem við kalla special purpose eða svona sérstaka hérna sérstaka vinnslu. Og við munum kynnast þessum hérna mjög náið í raun öllum af þessum. Þannig að general þýðir að við getum gert eiginlega hvað sem með þessum án þess að sé eitthvað tengt einhverju. En eins og ég segi, gamla skipanir stýra stundur á fyrir því. Og við fórum yfir þessa skipun síðast. Þetta sem sagt hérna grunnskipunin og hún sem sagt move L, það sem L er stærðin á því sem við erum að færa. Og það gott aðeins að nefna eitt sem við erum svona að nefna oftar. Við erum að læra það sem kallast AT&T assembly, sem er sérstakt svona, hvað maður að segja, svona sérstök framsetning á assembly fyrir hérna til dæmis hérna Intel örgjörun, EA32. En
Intel, fyrirtæki Intel með sérstaka framsetningu sem kallast Intel syntaxin og hann næstum því eins en það snýst eiginlega allt svolítið við. Þannig að ef þið að skoða þetta á netinu, passið að þið séu ekki að rugla saman þessu tveimur nefn þið gerir ykkur fullkomlega grein fyrir hver munurinn Já, þetta svona venjulega sem veldur vandamál. Þeir eru til þess ekki með ellið hérna í Intel. En það sem þetta hérna gerir að taka afrit af einhverju svona source, einhverju svona einhverju staðsetningu yfir í destination. Og þetta svolítið óheppilegt nafn, ég ljú öllum öðrum örgjur og þá heitir þetta load en ekki move, en það ekki að færa þetta, þetta afrita. Þannig að mér svolítið svona pínu aðstæðlega skipin. En það sem við getum ekki gert að gera svona hugaflutning. Við getum ekki fært eitthvað úr minni yfir í minni. Við verðum að nota hendurnar. Við verðum að taka hana hvort hérna upp að minni yfir í register eða á register yfir register eða frá register yfir í minni. Við getum ekki fært úr minni yfir í minni. Það svona hálfgerður hugaflutningur það ekki. Og má ekki. Og við fórum yfir þessa hérna síðast. Þetta var sem sagt að taka afrit af einu bæti frá einni staðsetningu yfir aðra eða 16 bita tölu, word eða long sem var 32 bita tala. Hvað gerir þessi? Man það einhver? Einhver sem man frá því síðast, hvað þessi gera? Kasta tölu yfir aðra típu og kannski ég fá kasta hérna áfram yfir mig. Sem sagt, við erum að taka hérna afrit af einhverju sem byte yfir í word Og við ætlum að gera sign extension. Þannig að ef að sign bitin til staðar, þá erum við hérna fylla út með sign bitanum. Hérna erum við að taka byte yfir í long. Þetta eins og kasta frá byte yfir í long, sérst yfir í hérna 32 bita, 8 bita yfir 32 bita. Og svo erum við frá 16 bita yfir í long og allt með sign extension. Síðasti alveg eins nema þá zero. Því sem segir raunni bara að þetta sé eins og unsigned eða ekki, bara fylla uppi með nullum. Taka ekki mark á sænbitanum. Og þá að taka hérna bæti yfir word, bæti yfir long eða word yfir long. Sérst 16 bita yfir 32 bita. Og við skulum að skoða svona hvernig assembly lítur út í samanburði við C. Og þá eru með sem sagt hérna eitthvað sem heitir immediate. Og það eru fastar. Immediate eru bara fastar sem við setjum inn í kóðan okkar. Og þeir eru settir hérna fram með dollaramerki í AT&T. Þannig að dollaramerkið fyrir fram að tölu að segja þetta tala, sem sagt bara föst tala. Og það þýðir til dæmis að ef ég seti hérna mínus 533, þá bara að segja þetta talan mínus 532. Þetta ekki minnisadressa eða eitthvað svoleiðis. Síðan eru með register og þá eru með sem sagt hérna nöfnin sem voru að sjá aðan. Og þá setjum við prósentumerkið fyrir fram að til að segja þetta register EAX. Þetta register, EDX og svo framvegis. Og að lokum þá erum við minnið. Þannig að við erum að vinna með minni, þá getum við sett bara inn einhverja tölu, þannig að ef það veri ekki dollarmerki fyrir framan, þá erum bara að segja að þetta minnisadressan hérna í minni í tölvunni. Nú erum bara beint hérna í minni. Og ef við setjum sviga utanum hérna register, þá erum að segja, ég að tala minnisadressuna sem inni í þessu register. Við sjáum þetta aðeins betur á næstu glærum. Hér tafla sem við mun sýna ykkur aftur, þannig að þið eru ekki að hafa ágjörð þótti náin ekki 1 og 3. En þetta tafla sem sýnir allar framsetningar á því hvar við erum að tala minnisadressur. Og það vill hann til að eina sem þið þurfum að muna bara þessi neðsta. Þið getur búið til alla hina framsetningarna bara út frá þessum hérna fyrir neðan. Og ég mun sýna ykkur það á næstu glæru, þannig að þetta svona mikið einfaldara. Það að segja, við getum sett minnisadressu beintin eða register. Afsaki, við getum sett töluinn, svona immediate, eða register, eða minni, eins og við sáum á glærun undan. Eða við getum hérna, sem sagt, tekið hérna adressuna beint úr register, en síðan getum við púslað saman svona útreikningum sem eru svona þessa framsetningar hérna til að reikna út hvar minnisadressan Og við munum sjá það betur á næstu glærum hvernig það virkar. Og við skulum skoða hérna hvernig þetta lítur út. Hér við að taka move L, dollaramerki 0xab yfir í x. Hvað að gerast hérna? Hvað gerist eftir að þessi keirir? Þetta skipið sem við beint inn í örgjörun og keirist.
Hvað gerist eftir þetta hér? Nákvæmlega, þessi tala, 0xab, áttir að enda inn í þessu registri og þetta registri náttúrulega bara, sem sagt, bara tala sem svona lítið minni sem við getum gemt inn í. Við búin að setja í hendina hjá okkur, AB. Þannig að við erum að setja bara hérna beint inn í registri og þegar við erum að skrifa eitthvað eins og C eða C++, þá þetta í rauninni það sem gerist bak við tjöldin. Það að segja, við brúum til eitthvað að breytu og við segjum, ég ætla að setja 0xab yfir eitthvað að breytu A. Bak við tjöldin, þá verður til svona skipun sem segir, ég ætla að taka hérna einhverja tölu og setja þetta í register. Við vitum náttúrulega ekki endilega hvaða register það þegar þetta verður til. En dæmið okkar hérna fyrir ofan EAX. Síðan erum við með semst að færa úr register yfir register, sem því eru bara afrita frá EAX yfir ECX. Og í C, þá er þetta mjög svipa á að gera þetta hér. Við getum sagt, ég með hérna A, við erum að halda á A, sem að kannski EAX. Og síðan ætli að afrita það er einhver breytu B, og þá erum búin að ákvæða, já, breyta B, það hérna þessi hendi, og þá hérna, tökum það upp í EBX. Og þá erum bara að segja, ég ætla að afrita bara frá einni hendi yfir í næstu, ekki satt. Þannig að hóru búin að taka afrita V af X yfir ECX og það myndi líta einhvern veginn svona út í C. Það engin bein samsvörun á þessu yfir í þetta hérna. Það eru einhverja reglur sem getur farið eftir, sem svona sérstakt form sem við erum að fylgja, en bak við tjöldin þegar við erum að reyna að gera, kompælir reyna að gera þetta hraðvirkara og að pæla í þessu, þá getur það tekið allskins ákvarðanir til að flýta fyrir. Og já, ég segja spurning. Nákvæmlega, það akkur það sem ég verið nefna á það. Þessi move er óheppilegt nafn, því að það eina sem það gerir, þetta er að afrita þessum yfir ECX, þannig að EX og ECX eru það sama. Það nákvæmlega þetta sem ég verið nefna á það. Ok, þannig að hérna, ef við skoðum aðeins eins og hérna, absolutt indirekt, ef við gerir þetta hérna, hvað þá inn í EX? Nálægt. Nákvæmlega það sem inn í minnisættur. Það er ekki dollarmerki. Þetta hérna númerið á hérna, sem sagt, minninu. Það að segja, minnið eitthvað svona risastórt fyrirbæri og það búið að merkja númer hvað bætin eru og það búið að segja, hérna, taktu það sem inn í þessari minnisættursu og taktu þá 32 bit og afritað yfir í hérna, EAX. Þannig að við vitum ekki hvað þetta þetta það sem var í því minni. Hver Já. Ok, og ef við skoðum þetta svolítið hérna í C og C++ og ég veit að þeir eru eftir að taka læra hvað sem heita pointerar, það allt í lagi, ég búin að setja inn sem sagt gamlan fyrirlestur inn á MySchool sem ég geti kíkt á sem að fyrir yfir í allt í pointerum, en ég verð með sér fyrirlestur í þessum áfanga pointera, svo að sjá tæru. En hérna, það sem við getum gert með pointerum er að ef við setjum svona stjörnu fyrir framan típun okkar, þannig að nú þetta eint stjarna, þetta sér típa og þá þýðir stjarnan að þetta að benda á eitthvað minni. Þetta að segja, ég að benda hingað í minni og það sem ég að benda á er indikir. Og þegar við setjum inn í þessa minnisadressu, að þá þessi bendir, hann þessi minnisadressa. Þessi innihaldið á B þessi tala hérna, sem bara minnisadressa. Og ef við setjum síðan stjörnu fyrir framan B, þá að segja, það sem ég að vera að benda á, ég vil fá það og setja hérna ná í það, kallast hérna indirekt. En sem sagt, það sem við erum að gera þá, erum að taka það sem í minnisatrusu 2CF45B0 og setja það hérna yfir í C. Þannig að þetta sem samsvörun hérna á milli. Við erum að taka úr minni og setja yfir í breytu. Ok, en nú það þannig að ef við vísum eitthvað svona útfyrir og vitlega svona staðið okkar svoleiðis, að þá þetta eitt að svona marturöðunum hérna í sem sagt tölvunarfræðinni að þá fá okkar sem að hérna access violation of Windows eða það sem kallast í Unix og Linux heiminum segmentation fault og það hérna akkurat það sem við langar aldrei að lenda í að leiðilegasta sem við lendum í þegar forrit okkar hreinur að þið er að vísa einhverra í einhverra vitleysu. Þannig að þið eru komið svona nýja marturöð sem að þið hérna munið því miður upplifa í tölvunarfræðinni. En það villið hann til að þetta mun allt saman hérna verða fínt því að þetta eru, það eru kostur við þetta líka.
þið viljið frekar að forðin eitthvað hrynji, heldur hann að vísi einhverja vitleys og breyti einhverju minna sem við dafði. Og annað reyndar að þegar kemur segmentation fault í hérna, stórum hugbúnaði, þá að venjulega hérna, eitthvað sem svona hakkarar og þeir hérna, sem að brjótast inn í forðin, horfa bara svona, það eitthvað aðarna, við getum örgulega nýtta til að brjótast inn í forðið. Þannig að því miður þá hérna, þetta akkurat það sem fólk gerir, það að finna þessi segmentation fault og þá geta þið nýtta menna til að brjótast inn í forðin. En hér við að gera sama, nema einu munurinn að núna talan 0x2CEF45B0 inn í EX-registrinu og með að setja sviga utan þá eru sérstaklega að segja ég ekki að tala töluna sem inn í registrinu EX, ég að tala minnið sem að hérna, registrið að benda á. Sem þýðir að við erum að taka hérna, úr minninu sem EX bendir á og setja hérna yfir SEX. Það eru komin svona, sem sagt, minni. Ok, þannig að ef við tökum þetta í C, að þá þetta eins og við erum með einhverja hérna, breytu sem A, sem 17, og með að setja svona ómerki fyrir framan breytur, þá að segja hvar ert þú í minni, í hvað staðsetningu? Þetta svona eins og ég labbandi með ómerki, þá að segja hvar ég ekki? Þannig að hérna, ég bara segja hvar ég í minni og þá einhver adressa sem kemur út af þessu og við erum að henda henni yfir svona stjarnar B, alveg svo hérna fyrir ofan. Og þá getum við gert bara sama á þann. Við getum sagt hérna, nú ætlum við gera stjörnum B og hvað tala kemur þá út úr stjörnum B hérna? Ef við gerum stjarnar B þá kemur talan 17, nákvæmlega, af því að B að vísa í 17, af því að hann með adressuna 17, hvar hérna A í minni og þess vegna fá 17 hérna niður. Hver sagði þetta? Kasta áfram fyrir mig, það komum við fulla vinnu við þetta. Hérna... Þannig að hann eru komið svona hvernig við erum að vinna með þessar adressur. En nú ég að segja hérna glærun á undan að þá erum með þetta form, þar sem erum offset, base, index og scale. Og ég var að segja að við gátum meðlega búið þetta allt sama til með að vita bara þessa hérna, ekki? Og við skulum skoða hvernig þetta upphaflega hugsað. Offset er sem sagt föst tala sem segir til ég hérna í minni. Síðan erum með base sem segir hvað ætlum að leggja hérna eða fara langt frá þessari staðsetningu minni á aðra staðsetningu. Sér erum með einni viðbót sem segir ég ætla að telja út frá honum, einhvern annað. Og scale segir til hvað þetta eru stórar einingar. Og nú þannig að hérna að við getum horta á þetta að segja þessa hérna formúlu, það sérst, þessi hérna sví og þetta sem við setjum saman, verður bara þessi hérna formúla, offset put base innum index innum scale, Og ég hef alltaf innfaldið þetta þótt að standa ekki svona í bókinu, ég segi bara alltaf hérna lærið A plus B plus C sinu D. Fín leið til að muni þetta, ekkert mála að muni þessa formúla, þetta bara A plus B plus C sinu D. Þá þurfum við ekki að velta okkur alveg nákvæmlega út hvað þetta allt en við skiljum hvernig að reikna úr þessu. Og það aðalmálið að kunna reikna úr því, ekki endilega hvað þau voru að ætlast til þetta væri hérna. Já, staðreyndir eru svo að þessi nöfn hérna eru ekkert alltaf notuð í þessum tilgangi þótt að það er svona upphaflega hugmyndin. Ekki satt? Nú skulum við skoða aðeins hvernig það lítur út ef við nýtum okkur hérna þessa formúlu hérna. Nú það þannig að ef við setjum fyrir framan sem sagt hérna sviga svona áttu og það kannski fínt að koma einu og reynt alltaf ef það eru engi svigar ef það dollaramerki þá segir þið fasti, ekki? Ef það eru svigar þá segir þið minni. Ekki. Sama ef að hérna, ef þetta bara tala, þá er þetta minni. Þannig að ef ég segi dollarmerki, þá segi þið fasti, nákvæmlega. Og ef þið sjá sviga, minni, nákvæmlega. Og ef það hérna, sem sagt, bara tala, þá segi þið minni, nákvæmlega. Fínt að hafa þetta þærju. Þannig að hér eru svigar sem þýðir minni. En þetta þýðir semst að ég ætla hérna taka töluna, adressuna sem inn í EX og ég ætla bæta við 8. Þannig að segja semst að ef adressan segjum 10, þá verður hún 18. Og ég að leggja við töluna sem inn í EX og segja að þetta 8 bætum frá. Og þið hafið eitthvað aðeins spælt í arreyjum, svona tölur sem eru svona, margar tölur saman, ekki satt. Og þá þetta til dæmis með að segja, já, ég að horfa á tölu sem hérna
nokkrum bætum frá. Það sé að vísa í stak númer 3 eða galuga, sést. Fjórum bætum fram hjá þessum, fjórum bætum fram hjá þessum, þá er kominn hérna fram hjá þessu 232 tveggjabita og ég kominn í þriðja stakið. Þannig þarna er þetta nota til að finna nákvæmlega hvað þetta. Og svona útreikningar skoðum við betur seinna í hérna pointu fyrirlesturinn. Ef við erum með kommu hérna inni, að þá alveg eins nema að við leggjum saman tölunar inni. Það að segja, þetta mjög svipað að gera svona útreikninga aftur, nema í staðin fyrir þessi först 8, að þá þetta þessi tala plus þessi tala. Nei ekki. Það gæti verið 8 hérna bak við tjöldinni. Sjá kannski fyrir ykkur forlíkjuð ekki. Það alltaf að vera að hækka tölun og hvað að leggja mikið við. Segja, ég ætla að kíkja fyrsta stak í næsta stak og svo framvegis. En við skulum skoða hérna annað dæmi, þar sem við erum með svigan og svo ekkert en samt komma. Og þá gott að hafa í huga þessa formúlu sem ég var að segja. A plus B plus C sinu D. Og þetta þýðir einfallega að hérna að fyrsti liðurinn, ef þetta A, þá B0 og svo að C sinu D hérna. Ekki? Okay. Við getum alltaf púslað inn í þetta A plus B plus C sinu D. Og það sem þetta í rauninu bara segir að við ætlum að taka töluna hérna 0xfc plus eax sinu 4. Við ætlum að markvalda hérna með 4. Og það vill henni til að þessi tala hérna, aftasta talan, getur bara verið 1, 2, 4 og 8. En þú getur ekki verið neitt annað. Ok. Þannig hér annað dæmi. Þá aftur með hérna A plus B plus C sinu D. Og þá að segja þess að þurfum 8 plus EX plus ECX sinu 4. Þannig við getum alltaf reiknað út hvað þetta. Við endum bara með einhverja minnisadressu og það það sem við erum að taka út úr. Þannig við byrjum að reikna út hvað þetta í minni, síðan tökum við úr því minni og setjum yfir í EDX. Og ég með sér glæru sem fyrir betur í það. Og eins og ég segi, allir svona pointerútreikningar, við tökum það miklu betur í hérna, öðru fyrirlestri, en þið geti alltaf farið tilbaka og skoða þessa útreikninga eða viljið svona sjá hvernig með þið lítið út í sí. En þá skulum við taka það svolítið saman. Þá eru komið sem sagt hérna move-skipanirnar. Move getur tekið við immediate, register eða minni. Og ef við erum með hérna register, þá eru með sem sagt hérna fasta tölu, dollarmerki, þá segir þið, fasti, nákvæmlega, og þá voru að setja hérna fjarka beint yfir í x, þetta bara sama og setja fjarka hérna beint yfir í einhverju breytu. Síðan eru með hérna að taka sem sagt yfir í minni, þá voru að taka fasta, yfir í svigar, þá segir þið, minni, nákvæmlega, og þá voru eins og að setja hérna, ég ætla að setja inn í það sem að hérna p bendir á, með svona stjörnum, þannig við bara setja beint inn í minni. Og síðan með register yfir register og þá eru bara að taka hana register yfir register það þýðir að það sem var í EX er núna búið að afrita yfir í EDX og þeir eru báðum með það sama. Ná, þetta svona eins og að segja sé A er jafnt og B. Við getum líka tekið frá register yfir í minni og þá getum við sagt sem að ég ætla að taka EX og setja það yfir í hérna svigan á EDX og þá er náttúrulega að segja svigar á minni. Og að lokum þá getum við gert hérna frá minni yfir í register. Hvað með minni yfir í minni? Nákvæmlega. Engin hugaflutningur. Verðum að halda hlutunum að við getum unnið með það. Ok, eru ykkur spurningar þessu stigi? Nei. Ok, þá skulum við skoða dæmi. Hérna erum við með sem sagt minnisadressur. Og við erum búin að búa til einfaldar minnisadressu, þannig að sé einfalt að finna út úr þessu. Og hérna er sem sagt munið að minnisadressu bara númer hvað bætið í minni. Það er mjög svo, hérna, merkja spássi hérna hverja línu fyrir sig. Og þá erum við að segja, þetta er adressan að 0x100, þetta er adressan 0x104 og inn í þessu minnisadressum eru 0xff og 0xabe og svo framvegis. Þannig að hérna getum við sagt að EAX, ef við erum með registerin fyrir neðan, inniheldur 0x100. Minnisadressan 0x104, takk eftir engin, ekki dólarum ekki utan, hún inniheldur hvað, ef ég spyr ykkur núna? Núlegs AB, sem hér. Þannig að við sjáum að ef við kíkjum minnið,
þá að segja, þetta þarna í minni. 0x AB. Fasti 0x108, menna ég, náttúrulega bara fasti 0x108. Hann hvergi minni, þetta bara fasti. Og ef við tökum núna hérna svigan á EX, þá fáum við hvað? Nei, nú það minni, muni, svigi, þá segir þið minni. 0x100. Nei, 0x100 minnisadressan og að því við erum að pæla í minninu, þá segir við, já, minnisadressan 0x100, en það 0xFF í þessar minnisadressu. Við erum svo að segja, hvað í minninu af það? Ekki sem sagt hvað í EX. Þetta eins og hafa sett sviga utanum, þetta eins og þessi hérna, 0x104, nema við erum að segja 0x100. Við erum að pæla í minninu 0x100 og hvað inn í því minni. Hvað með þá fjórir og minnið EX? Hvernig reiknar maður út af þessu? 0xAB, nákvæmlega. Fjórir pluss 0x100 104 og þá það 0xAB. Við finnum adressuna og setjum þar inn í. Nei, takk. Ok. Svo þetta aðeins flóknar hérna fyrir neðan. Og hvað eru með þá hérna? Það búið að gefa okkur hérna hvað í þessu registrum. Og þá þarf að byrja að rekna útrúsið ekki. Útreikningun 9 plus EX plus EDX eða ekki. Ef það engin ekki til að markfalda, þá getur sleppt markfaldunni. 0x11, má það sjá. 0x11 rétt og þá segir 9 plus EX sem 100 plus EDX sem 3 og þá komið hérna 12. Og ef við setjum hérna 12 við 0x100, þá eru komið C, það ekki, 12 C. Og þá eru komið 11. Og það alveg hárrétt. Svo annað svona dæmi. Við erum með 0x104 plus SX, sem 1. Og þá eru komið 105, það ekki. Plus EDX, og þá eru komið hérna 3 viðbót. Hvað kemur þá út af þessu? 0x13, nákvæmlega. Við erum búin að púsla saman 108, 0x108. Og við skulum bruna bara gegnum hérna þessa síðustu. Nú erum við að segja 0xfc og það ekkert hérna í þessu lið, þannig að þetta ekki með b-inu, en við gerum c sinnum d þekki. Þannig að við gerum 0xfc plus ecx sinnum 4. Og ecx 1, þannig að við erum komið 4, plus 0xfc sem gefur okkur 100, 0x100. Það hérna bara búin að rekna út adressun 0x100 sem gefur okkur ff. Og að lokum, þá erum við hérna ex sem 100 plus edx sinni 4 og edx 3 sinni 4 og þá erum komin hérna í c þekki, 100 og c. Þannig að svona vinnum við með þessa sviga, við bara þurfum að rekna út þeim, þá erum komin minnisadressu, og þá getum við flett upp í minninu hvar er hérna, hvar er sér tala. Eða hvað er sér tala. Einhverju sem að erfið að fylgja þessu? Þið getur verið pínu snúðu til að byrja með, en þetta náttúrulega fer allt í upptök á netið, þannig þið getur líka að horta á þetta aftur, og þetta líka líst vel í bókinni. Næst senast að einu sinni enn. Já, endilega. Þá var það 0xfc plus ECX sinni 4. Það verður sem sagt hérna svona 0xFC komma ECX komma 4 svona. Þá verður það 0xFC plus og við munum að við erum að gera hérna A plus B plus C sinnum B. B eða okkar 0 af því að það komma hérna og ekkert fyrir framan. Við getum sagt að það sé 0. Séð okkar ECX og skulum bara færa þetta hérna svona. Og svo gerum sinni 4 sem þessi hérna fyrir aftan. Og þá erum komið 0x, gerum við svona. ECX var 0x3 eða 3, sem bara 3.
Þetta verður þá hérna að sama á 12. Já, ja, hann var einn, afsakið. Það alveg hárrétt. Það passa miklu betur. Og þá þetta hérna 0x fc plus 4 verður jafnt og 0x 100. Nei, hérna jú, 0x 100 svona. Þá komið minnisætur svona og 0x 100 með ff inn í sér. Þá komið ff. Svarar þetta spurningunni? Ok, flott. Þannig að að gera skoða þessa töflu svolítið, átt að sjá þessu. En við skulum hérna halda áfram. Jó. Jó. Grænakassanum. Já, inn í hverju reynu registeri, þá erum við tölvu. Þessi, þú ert að halda 100, þú ert að halda á einu einum og þú ert að halda á einu þremur. Þú ert með þrjár hendur. Reyndar, eins og við sáum hinn í glærinu, svolítið mikið af höndum. Þannig að hérna, hér eru sem sagt tölurnar sem við erum að halda á í örgjörunum og þetta það sem í minni, sem bara eins og skrifborðið. Þú ert að vinna með þetta, þetta sem heldur á og svo ertu með hérna skrifborðinu það sem í minninu. Þetta tala, það engin munur á adressu og tölu nema þegar þú setur svigan utan. Þá ertu að segja, já, þú eru að fara að vinna í minni. Þannig að annars þetta bara að tala. Það örgjörun sér engan mun á 100 sem adressu eða einhver öðru, þetta bara að tala. Bara í samhenginu. Ef það kemur skipun með sviga, þá veit hann þetta minni. Önnur spurning? 0xfc, það bara að vera að gefa það að ég vera hérna að hér move skipun með operand sem þetta hér og við erum að fara að setja það yfir ebx. Þannig að það sem að endar í ebx sem sagt ff af því að við erum að reikna út minnisatru sem við ætlum að ná í úr. Þessi, svigi, því minni. Þannig að útrúsum útreikning kom 0x100 og af því að svigi, þá er hann að fara í minni og ná í töluna hérna ff og henda yfir ebx. Önnur spurning. Jú, nákvæmlega, ef það ekki dollaramerki, þá þetta minnisadressa. Þá að segja, nú ætla að fara í minni 0x104, það hér, og taka þessa tölu og henda hérna inn í EBX. Já, það tvær leiðir til að fara í minni, eini sem sagt, först adressa sem aldrei að breyta, eða útreiknuð adressa sem venjulega geymd í registir. Þannig að ef þú veist hvað þetta í minni alltaf, þá þetta beintala. Ef þú hérna... veist það ekki og hefði reiknað út einhver staðar, þá útreikningur venla með niðurstöðuna í registrum. Ok, skulum svo skoða hérna dæmi það sem við erum með pointera, sem er að vísi minnisatrisur. Og við ætlum að útfara swap, og swap þannig að það tekur sem sagt í tölu og setur inn í svona temporary breytu, setur stjörnuna fyrir fram að því að ná í töluna úr minni, og svo ætlum við að taka þær tölur og setja yfir í hérna sem sagt yfir í hina breytuna. Takk eftir við erum bara að skipta á gildu. Við erum að segja ef það hérna einn hérna megin og tveir hérna megin að þá eftir við búin að keyra þetta þá eru þeir búin að víxla sínu gildum. Það það sem swap gerir. Og þessi kóði hérna í assembly skipunum lítur svona út. Og öll fóllin okkar í þessum áfanga munur líta svona út. Það að segja, við erum með svona setup sem að undirbúa það sem vera að kalla fall og svo finish sem að vera svona laga til, þannig að allt sé eins og á að vera eftir að búa kalla fallið. En inn í hérna sem sagt þessi kóði, það sem að gerast hérna inni. Þannig að það sem við eru bara að pæli núna þessi hérna vinsla, þessi hérna kóði. Og þetta að gera nákvæmlega sama á þessi hérna C-kóði. Þetta er jafngilt. Og við skulum skoða eins hérna hvernig þetta myndi líta út inn í minninu þar sem við erum með registrin okkar, hendurnar. Og hér erum við með sem sagt hérna fyrstu skipuna. Hún segir ég ætla að taka afrit af 8 EBX og þá sjá að EBX sem er 104 sem er hér. Og þá er hann að fara 8 bæti upp í minni. Þetta sem sagt minnið. Og les hérna úr 0x124 yfir í EDX. Þannig að EDX er núna komið töluna 0x124.
Næst ætlum við að lesa 0x12 af EBX, þessst fjórum bætum fyrir ofan, og þá erum við að taka töluna 0x120 og lesa hana yfir í ECX, þannig að endar hérna. Síðan tökum við næstu skipun, og hún segir, já, hér sví, þá segir þið, minni, nákvæmlega, og þá erum við að taka afrit af sem sagt því sem EDX að benda á, sem 0x124, og þá þurfum við að fara hérna yfir í 0x124 hérna, og þá 1, 2, 3, og við hlöðum því inn í EBX. Síðan fyrir við næstu skipun, og hún segir, já, ég ætla að taka hérna 0x, afsakið, ég ætla að taka ECX, sem 0x120, og ég ætla að taka það sem í minni þar og afriti yfir ECX, þá fyrir við hérna upp í 120, þar 456, og það afritað yfir í EX. Hvað gerist hérna? Þá að afrita hérna frá registri EX, það sem EX, það 456, og við ætlum að afrita yfir minni sem að EDX vísar í, sem 0x124. Hvað gerist þá við hennar hérna? Nákvæmlega, hann verður 456 og í næstu skipuninu fyrir neðan þá breytist hérna, sérst þá ætlum að taka EBX sem hérna, 1, 2, 3 og ætlum að afrita yfir í sagt, minni sem ECX að vísa í og ECX 120 hérna, þannig þá yfirskrifast þessi og við erum komið 123 á hafninni. Ekki, þið ekki aðeins byrja að smetla betur saman, segja spurning hérna. Nei, registerin bara bitar. Örgjurinn veit ekkert þetta sem hann heldur. Það ekki fyrir en einhver skipun segir honum hvað hann á að gera við þetta. Þannig að þessi tala getur verið hvað sem hann hefur ekki hugmyndu hvort sé sæntala, önsæntala, adressa, þetta bara bitar. Þannig að örgjurinn veit ekki neitt. Þannig að það gott að hafa það í huga. Örgjurinn veit ekkert það sem hann að vinna með. Ok. Þá hérna, þetta síðasta glæran, ég ætla bara að nefna þetta í flýti. Það til önnur skipun sem rosalega hentug og þið munu rekast á hana aftur og aftur. Hún virkar alveg eins og hérna, move, nema hann framkvæmi bara útreikningana og setur þau í registir. Þannig að hann fer aldrei í minnið og sækir neitt. Og hugmyndin að þið séu að gera útreikninga og gera síðan move setna meir. En fólk hefur tekið eftir að þeir geti notað eina skipun og gert hennan útreikning með honum og þess vegna notað þeir hér og það bara í einhverju svona allstað sem okkur vantar hennan hérna útreikning. Sem sagt, ef við erum með 4 EX, EX og 2, þá er það jafngilt að gera 4 plus X plus 2 sinum X eða jafnt og að gera 3X plus 4. Þannig að ein skipun allt í enn orðin jafngilt mörgum skipunum. En það eina sem ég held að segja hérna, við skoðum þetta aftur, sem kemur alltaf aftur og aftur. Takk fyrir í dag.